Meriv îbadetê xwe di nava xwe Rebbê alemê de bêre. Meriv neke bin emrê siyaseta qirêjî. Hezro di vî warî de seknî wî dîrokî. Bi rastî ez çiqa têm Hezroyê, ez bav û bapîrê me tên bîra min. Bi hemî kesî li medresa van zarokê xwe biçûk tenê limêj.